Подготовка началась где-то 1,5 или 2 месяца назад. Идея возникла, когда были в Грузии. Бөгөнгө концерты менән дуҫтары ярҙамында башҡорт эстрадаһына ҙур планка ҡуясаҡ, һәм мин һис шикһеҙ быға ышанамын. Не представляю, что будет. Посмотрим. Я на репетициях одно делаю, на сцене у меня бывает схватит адреналин и начинаю чудить. То, что РНТ нас сегодня удивит, я просто в этом не сомневаюсь, потому что это человек, который каждая его работа чем-то отличается. РНТ, короче, һиңә ысын күңелдән бөгөнгө концертын матур итеп үтеүен теләйем. Алла бирһә, моғайын ғына бөгөн төрлө яҡшы тәьҫораттар алып. Хөрмәт итәм, бик тырыш егетһең, молодец, уңыштар һиңә. Шуға бергәләшеп матур концертты ҡарарға рәхим итегеҙ. Ринат, концертың яҡшы үтә тип ышанам, уңыштар. Рәхмәт тип әйтергә кәрәк ине. Иртә менән бөгөн мин уяндым. Күпме йылдар ултырҙым бер урында. Күпме йылдар ялҡауланып яттым. Диванда йылытып бер урынды. Бер урында, бер урында. Бер урында, бер урында. Бер урында, бер урында. Бер урында, бер урында. Ятам шунда. Эй! Торорға ине ошо дивандан. Эй, ҡысҡыра бер малай тылынан. Булды, етәр. Очень приятно удивил. Я думаю, все зрители были в восторге. Бөгөнгө концерт бик күңелле үтте. Ринат, на самом деле, һәйбәт әҙерләнгән, бөтәһе лә яҡшы булды. Шулай булып ҡал, һиңә уңыштар. Рәхәтләнеп бейенем, рәхәтләнеп ял иттем. Байрамың менән һине, это было что-то. Беҙ ҡыуанабыҙ. Ҡыуанам йырын инде иһә беҙ һуңғы ҡыңғырауҙа йырланыҡ. Шулай уҡ мин ҙур рәхмәтемде әйтәһем килә бына ошондай матур концерт ойошторғандарына һәм дә үҙенә. Спасибо организаторам, что организовали такой очень хороший концерт. Мне понравилось, было очень весело. Сердечно поздравляю, это было нереально крутое шоу. Честно, я сидел и работал, и отдыхал одновременно.